Enda jalai. Sinting betul ke? Oh, jalai enda jalai. Neh. Eh. Oh, sinting betul ke? Sinting betul. Macam tu. Macam betul ke? Betul. Janai. Tu tudung magang. Kena beli dah. Ah, tu beli gemau-gemau ah. Ni lah. Sumui-sumui. Ah, ah, sayap. Baru datai ba kapal geng tapi ku tu nganti Runi uhh muka pintu. Kunchi beyo ai tinggi nya. Dis dis niki ngudun tadi. Kunchi agi beyo sibut kuat. Barang agi mayuh agi barang tuai belanja bulanan tuai tadi. Ngarah tu ja barang anak baik deh. Enda bisi da baik ku dah. Ni baik deh. Ni empi ti. Uh. Ana mono ano ah. Ngidek pula ba ya. Eh ngasuh bayak ku ahi dia tau. Hello. Nya angkut. Ngarah ku aja. Boleh ada teh nya lagi ni ti ya. Ni manuk deh baik. Ih, boleh manuk tu au. Saya manuk ah. Oh, mendawai. Nya, nama Tu saya beli urino tiap kali berjalan namu nak beli tu. Namu nak beli tu urino tiap kali berjalan. Nama namu nak beli tu belum. Rehat seketika. Makai berisau dulu sementara kita nganti ni bahasap. Oh, nak belayak kita. Letak musinnya dia tu. Ni ih kuningnya dah. Buah kakus. Oh, sama. Hmm. Bantu mana dah risau tau. Tapi lunak. Hmm. Hmm. Sedap. Empangan nya. Babi tu kemaya kala kapi dia ngui tempangan. Nya si tempangan area nya. Eh. Kada nemu tai. Kami tu tujuh tahun kerja manggang dia tunggang tu. Nama tadi? Dulu aku makai garam dek, dek kumai kena nemu tai. Ni kati ku dulu meh. 10 tahun ku tuai dek. Eh, kami berapa huat dah makan gaham ni tempat ini kami nyaman pak kami. Nah, dek patut dia tinggal dah semua. Hmm. Ai ku kan nunggu bimpai dek kau gaman. Nada unta kita dia. Pindah tempat weh weh. Tadi mana-mana. Eh, udah mengganggu ku gitu. Ni siapa aku mengganggu dia nama aku ngasuh air hujan. Dek, kemarin sana kami nak kerja ngai ngasuh manggang. Ya murah sibuk kau tu manggang dan lu babi lah tu ah. Oh, entar dengar aku manggang air dek. Orang ngintip kacau lah, udah beli asam pedas lah. Tu nak ada apa? Kada menyaman kau tu. Ni hao ti ku mendak. Masau nya ke? Tan banyak jadi ketenya ya. Nang ketiaknya ke? Oh, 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 bungai nyau layu. Nah. Lapa nuan enda ingat ke semaya tua ti dulu menya. Ai hidup mapai. Nah, tunggu tadi. Ni lain lau tu. Ni anak kecil budiang. Ngelengkak aku nadai kebuah. Tang, eh, nama dia main ngoh dok ni. Ni hodok. Oh, ikan. Itu hai apa ya? Nah, nama makan utai. Kang ya stop dulu. Hehe. Nasib ada tinggal satu. Nya mai hodok BBQ nyambau. Nampak kita hodok irup kita green tea. Ngicak palak tenggelau. Seraya kita ke ngintai, nganti kan kemakai ngintai. Ah, yang ngintai. Kita ngintai main-main aja. Geng, geng, geng. Hmm. Hmm, kau hujan mana? Nah, Ah. apa aku cerita ni? Apa ni? Hmm. Tambah kicap. Hmm. Okey geng, ha, jadi tu meh pengawak kita bakal ke sehari tu nak kerja mangang-mangang, mangang ke lauk akhir hujan. Ha, mangang babi ni tu bah kena mayuh. Ha, saya akan tanya ke mansau, kita mega bisi nikau ke gintai. Ha, gintai tu mai ikan ke mekai. Angka ikan tu takut bara api nya pelabak tu. Mama yang udah sikit tunu lagi. Okey, sekalian terima kasih ya. Menua kami baru dah pada hujan. Sumai. Sumai. Dah belaki sumai. Sumai ngang. Siapa ye udah. Bukan nang te tukar panggang tak. Tukar panggang so aku makai, makai aku. Mantap jiwa. Jani kita dah manjau. Rancangan kak diet tadi nanya deh. Uh-oh. Nah ingat dia nak diet yang tinggal dan aku pernah nemu. Ada tok ilam kita dah ni nyebutnya. Nya. Nah, kau. Ada. Nya, kakung kakung kan baik. Lagi ngomen ho lagi dek ja makan laki dia nak ku hang. Kau ni bini, kita tupek semua kai. Pedas. Pedasnya. Kamal lah, aku manggang hari. Nak gemuk ni macam nak. Belinya kurang aku ya. Dalam nak kenyang kau. Kena boleh. Burak. Kau kau kuat ke mata nah. Ini macam luar je ini. Mak layang ku lama. Yang saleh hang. Kayaknya yang saleh pun tahu. Makan dah. Aku. Nggak, tapi ini gede mah. Nama tu aku ni. Tahu. Memang. Tapi yang nak ngolok le tumis deh, kenyang je makan. Ni tengah keluarga. Ya, ke benda beli dia dia. Murah man dia. Okey geng. Memang kata kita. Siapa kesemangat aku di siwu, nggak ada salah kita tahu nemu yang ngagai aku kita. Mangga-mangga santai-santai sambil kita ngintai-ngintai. Tak kui hau hono dah nikit. Dia makan nya nya jauh. Ni aku nak tanggung lah. Itu dulu nikit dulu pokoknya. Nya jauh lah. Coba dan kita oh. Daripada kapal tukang tu niki jematan nya. Nalai kita besuak jematan dia duduk. Ni terkenang nya suba aku. Apa? Iya. Ha? Iya. Ulu junga aku dia. Dia duduk dulu kau. Tak amat ke demiak nya bandau aku. Makai baboi kita. Tinggi lah aku nama aku tu nama dia pandak lah tu. Musik mak dia apa? Kenapa pandai mak? Belenya aku dengan aku. Gemuk bila dia sampai angkat dalam. Tapi untuk kakak nyamai ke nya? Tapi jaku tadi kan makan kelawak. Yang makan kelawak tu dah. Tak makan sekali. Merah putih. Cuma. Okey geng. Sementara kita ke nganti utai tunu-tunu kita ni mansau, kita deka makai dulu jam dia tu nang pukul apa? Pukul dua pukul tiga bisi belaba aku. Makai dulu. Cukup dia. Ku enda makai ku. Enda tu lebih hat tempa. Anu engkah je. Ah. Pupuk tu ni, pupuk. Okey lagi ngasai ku nangka tulok meh video kitai ungkup ke sahi tu. Tu baru kitai bani video ni content. Begulai enggau aku Juliana Ambu serta Abang Roni kita. Okey, bye. Terima kasih ya.